India asé, Thailand asé, Malaysia asé, China asé, ze honó dec eriya, ze honó dec agottún decót mazé hoda, honó hoda settle no óite, hon decót mazé e decor zubanoré bair goijjín, añáttun yián gorí zainto mone hoór. Bangladec age ki accíl? Pakistan amol accíl, Bangladecór mazé soillíl de Arobi hotá, Pakistani hotá. Bangladec zettót zuddó goríyaré zettót sádon goijjé, tói baade yíanor mazé buijjó né ki Bangla báca, Bangla zuban noillé de. Yíaiyó, añárattún Arkanor mazé zettót añára Ruáingga de yían fura duniyaiye safut goijjé, safut gorér, sábut óiye. Añárattún age náki nizor dec loibolla kucíc gorá foribó, náki nizor zubanor elóm toiyar goríbolla cectha gorá foribó? Aññí yían báfi nofarir. Ar dui lombor fath, dui lombor fath óilde zedún niki añára Ruáingga así, edúnottún náki Ruáingga bonibólla foros, náki Ruáingga bonibólla foros noó? Yíanor juab di aiccó. Añárattún zodi ke Ruáingga zodi ke bona foredde óile, añára zodi sóiyi Ruáingga óile, añárar maa baf Ruáingga óiye de óile, añárar dec Arkan óile, añárattún Arkanolla ki gorá foribó? Ruáinggar nam yían thíka rakíbolla ki gorá foribó? Yían ekkere hoiyai faille bicí behétor óibo. E añár buzá motafek, zana motafek. Añár buzá motafek, zana motafek, añáttun age Ruáingga zuban, Ruáingga elóm ibá forar age añáttun nizor decór mazé zaiyaré janmal hóros gorí nizor rait, nizor azadi, nizor cánti, nizor dec hásil goríyaré e decór mazé zodi ke añára zodi ke hókumot salai farilé añárar Ruáingga elóm ibá añárattún hazot aibó de. Noóile hazot no aibó. Ziíne niki Bárot decór mazé lidar kualar Mog loiyaré mili táka foribó, añára maramari nosái, dóradóri nosái. Eén hoódde híinolla agottún alem uluma ókkole abas tuló. Añárar nobi Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame zendila niki cíkai diyé, zendila niki foribólla hókum goijjé, Allaye hókum goijjé, añárar nobi Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame zanai diyé, endila endila forá foribó, endila endila gorá foribó. Yé híin añárar alem uluma báiyain ókkole, añárar ustad ókkole foijjé noní? Náki éçe zuddór hotá, jáhitor hotá, nizor decór báfar hotá, añárar decór alem ulamaye náki nófa? Aññí de yián de hoi nofarir. Bangladecór alem uluma ókkole ki gorér? Añárar Arkanor alem uluma ókkole ki gorér? Onora báfi só. Ehón Bangladecór mazé dhoóñr dhoóñr alem ókkole hoódde, ek cómazor mazé, ek farar mazé diyán zodi ke mosjid tákidde óile, hín dhoóñr ek hotá buijjón ki óibo, guná óibo hén hoór. Hín alem uluma ókkole zane. Añára fúna mutabek hoóidde riya. Kiyólla hoilé endilla aññí ezzon loi ezzon añára báiye báiye faijja faijja decótta decótta zodi ke hoijja diyók, nengari goríyar ók, fathá fathi diyar zodi añára zodi ke mosjid zodi sira gorí ar zodi añára juma foridde óile, yíano honódin kabil noóibo en hoór. Ya Bangladecór mazé ek oza hín dehá zadde, ek bollókor mazé ek koda ek koda mosjid, ek bollókor mazé ek koda ek koda modarás, ek bollókor mazé ek koda ek koda modarásá. E hálotor mazé añára forilam. Mosóit fottí bolloke bolloke mottob, fottí bolloke bolloke hefzohána, fottí bolloke bolloke mosjid, modarásá, endila buli hoór. Ó bázi ól, añára báiye báiye noboniyaré, añára añára nobonir, Allar gór loiyaré kiyólla añára fathá fathi dir? Ó báiyain, aññí honó alem ó no, aññí honó zaniyar bútottún ó no, Fúna motafek, zana motafek, aññí hoóidde. Ela yían hoddúr no hoddúr, keén no keén, alem ulama ókkole zane. Añáre ódode alem ulamattú fúniyaré hoóidde. Ar añár buzá motafek, zana motafek, ehón añárattún Ruáingga elómo bad di, éçe fuain foráiyo ek kinare rakí, zedún alem ulama asé, maistor ókkol asé, dhaktor ókkol asé, awam ókkol asé, beggúlun ettefak ettehát óiyaré jáhitor elan gorí, Bangladecóre buzái, beggúlun naraye tokbir, Allahu Akbar hoiyaré Arkanot zaibar ottót mazé añára zodi endila goríle, yían hammán cúndor óibo né? Gór okkoda bañdíbar age agottún ki kina foribó? Fala toiyar gorá foribó. Zole toiyar goillé yían honódin gór nal noóibo. Falar age zole toiyar goillé gór yían honódin nal noóibo. Fala toiyar óiye, mestiri dhákaile ham noóibo. Fala komfilit óigiyé goi, thúni baade birali adde fari dañca iínoré mojbut gorá foribó, iín zuhar gorá foribó. Iín zuhar goijjó, baade zoloin, baade mestiri, tarfore bañc. Gór gór solibó, gór gór asté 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 asté, buijjó né, nal óibo, berá berá banai óibo. Toi baade gór nal ói zaiboi, berá yó banaiya toiyar ói zaiboi goi. Baade dhánnal lagai diyaré góror mazé góli faribó. Yá añára thúni kinibar agottún kiyólla añára, buijjó né, zoloi loiyaré thana thani gorír. Añáttun yián hoitó mone hoór. Fala yó kinare eri, faiddañca yó kinare eri. Mestiri uggúa dhakai aniyaré góror mazé buá gorá eriyaré bana tolob dile óibo né? Yá añára Ruáingga óilde ekkené gorí cúzuk faile mogor eddékka handa mariyaré añára loi zaigói. Yíanolla añára, buijjó né, kamiyabir mazé zai no faridde. No dehór eçé yá, añárar hálot sai, añárar salsela sai, ze decór mazé así, é decór mazé ham gorí no faribó hoódde. Zani faron né híin? Ruáingga elóm foriyaré ki goródde? Fala toiyar no goitté, buijjó né, zoloi loiyaré, buijjó né, thani thani goródde, mestiri dhákaibolla dór foródde. Zedún alem ulama asó, maistor dhaktor asó, awam báiyain ókkol asó, ze niki zander ítara zander, zandi no faredde ítara mal do. Yíanottún uggúa añára Ruáingga alem sáfe hoiyé, wásor mazé 1300 thiañ, 800 thiañ, 900 thiañ, matá gona racón der dintún. Matá gona 100 thiañ dóre do. Ek góror mazé háñt zon asé, 700 thiañ, sair zon asé, 400 thiañ. Ehón Bangladecór mazé hodún asé Ruáingga? 12 lak. 12 lakor mazé 100 100 óile hodún ó? Bárot decór mazé asé, buijjó né, 500 lak. Ítara zodi ke, maicé zodi ke, ze decór mazé asé, é decór thiañ zodi 100 100 dile, hodún thiañ óibo? Dec loite báfa foribó né ar? Eé? Sol no zogoraite bodale haráhari dór. Gór thúni toiyar, thúni sal birali híin toiyar no goitté mestiri dhákor. Iín hoçé faiyó tuáñra? Hás gorí ekkená gorí añáre buzái diyé buli acá gorír, aññí buzí no farir e hotá yían. Eçé Malaysiar mazé agottún selef ókkole marité lamattún fele, felencar ókkol fásong goríyaré oore zaiyaré baade sair dui birali ókkol salaiyaré duwa duwa tak gorí di, ottún tin dui salai Toi baade ottún buijjó pappon bicáiyaré baade pelibut bicái diyaré zoli mari fásong gorí fit gorí aré baade luwa bañdí toi baade konkrit di fare de. Felencaró fásong no gorí, duwa ampátó fásong no gorí, duwa tigaiyó fásong no gorí aré pelibutó no di, bisiyó no bañdí konkrit dile tákibo né konkrit in? Ó Ruáingga elómdar ól, Ruáingga siyasotdar ól, tákibo né? Tolattún loti agottún buijjó né uor dhékka uçá foribó. Agottún thúni toiyar goró, baade sal birali toiyar goró, baade zoloi aní baade mistiri dhakó. Toi baade bañc kini aré berá banaibólla do. Tóile házot aibó, noóile házot no aibó. Buzí faijjó buli acá gorómor, golti óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.